Ngaia, kam na bane riki ni mauri ngkami ake kam a raonira n te tai aio. Ao kam na mauri naba kaain te live. Ngaia ti na reita nako ara maroro i aon kiingin te marurung. Ngke bong ti maroro i aon kabonganakin te motirawa raoi. Ngkai ti nang manga nora kataneiaan te rabwata. E tau te taeka anne. Ko a tia n ataia ae ngkana e taneiai te rabwata ao e a tatangira naba arona anne? Ngke e moan karikaki bwaai iroun te Atua, ao ngke e kariki rabwatara, e a tia ni bairei aron tein rabwatara are mataina aika riai ibukin marurungin te rabwata. Ao n te tairiki aei ti na rinanoni bwaai akanne ni kabane. E raoiroi ngkana e a bua ana tai te rabwata are e taneiai iai, e bon aki raoiroi bwa e bon kona n rota aron ana mwakuri bwain rabwatara ibukin marurungira. Ara maroro kangai e na bon boboto i aon bwain rabwatara are e nang tiu riki ma te amwarake are ti kanna. Ao te moan bwai bon te abein ao te ato. Te abein bon ngaia are tabe ma kamaniakin te amwarake, uruakakina nakon, n onekia nakon te kangai n aran. Ao anne are a tibwa kona ni manga butinako man te abein nakon te bwai n te kanoan nano ake tabeua ni karokoa